أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونسترشده ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره وسار على دربه ومنهجه إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معشر المؤمنين والمؤمنات معشر المسلمين والمسلمات أحبتي في الله طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Mes chers frères et mes chères sœurs, qu'Allah Azza wa Jal vous récompense du fait que vous êtes en train de faire des efforts pour lui. Qu'Allah Azza vous donne les meilleures récompenses en ce jour béni. Qu'Allah Azza wa Jal nous rassemble le jour de la résurrection avec la meilleure des créatures, comme il nous a rassemblés aujourd'hui ici. Dans une demeure parmi ces demeures. نسأل الله جل وعلا أن يغفر لنا ذنوبنا وأن يرحمنا وأن يحشرنا يوم القيامة مع خير البشر وخير الأنام وخير الخلق
المصطفى صلى الله عليه وسلم كما حشرنا هنا وجمعنا في بيت من بيوته نذكره ونسمع الذكر جل وعلا إن ربي رؤوف رحيم. مشافخة إخوتي الكرام وأخواتي الكريمات، قد استنى الرسل من قبلنا، بل خير الرسل كذلك قد استنى هذه السنة، ومنهم من يراها بالوجوب ألا وهي سنة الزواج أو النكاح. مش أخير مش أخسر يا يوني سنة بخسدانت كتو لمساجي ان يو et la meilleure des créatures l'a faite, qui est la sunna du mariage. Selon une divergence chez les savants, il y en a qui la voient étant une recommandation, une obligation. قال جل وعلا في محكم تنزيله ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Allah Azza wa Jalil a dit, et on a envoyé avant toi, Muhammad, on a envoyé des messagers avant toi, et on a fait pour eux des femmes et une descendance. وقال تعالى وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِيمَائِكُمْ. Et Allah, encore une fois, il nous ordonne à se marier avec les pieux d'entre nous, et à marier nos femmes avec les pieux d'entre nous, et à marier nos hommes avec les pieuses d'entre nous. وقال تعالى فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَافَ وَرُبَاعَ. Et Allah Azza wa Jalla, il a dit, le Seigneur des univers, il a dit, et vous pouvez vous marier avec une, et deux, et trois, et quatre si vous voulez. وقال عز من قائل ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله جل وعلا il a dit, et parmi ces signes et ces miracles, il a créé de vous, de Adam عليه السلام, des ventres des mamans, du spermatozoïde de l'homme. Il a créé de nous des femmes et il a mis entre nous et nos femmes mawadda, de l'amour, de l'affection, wa rahma, et une miséricorde. Cela est un signe pour qui? Pour les gens qui méditent. Wa rawa al-Bukhari rahmatullahi alayhi min hadith Anas ibn Malik radiyallahu anhu قصة الثلاثة الذين أتوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال الأول يا رسول الله إني أصلي ولا أنام أبدا وجاءه الثاني وقال إني أصوم الدهر ولا أفطر أبدا وجاء الثالث وقال إني أعتزل النساء فقال النبي صلى الله عليه وسلم أين الذين يتكلمون بهذا الكلام أو كما قال صلى الله عليه وسلم فقال أما إني والله أخشاكم لله وأتقاكم له وإني أتزوج النساء وإني أصوم وأفطر وإني أقوم الليل وأرقد. Le prophète صلى الله عليه وسلم il a entendu trois hommes qui sont venus. L'un d'entre eux, ils ont cru qu'ils étaient pieux, plus pieux que les gens. L'un d'entre eux, il a dit que moi, je vais jeûner, plus jamais je vais manger. Le deuxième, il a dit, moi, je vais prier toute la nuit, plus jamais je vais dormir. Et le troisième, il a dit, plus jamais je vais avoir un rapport avec les femmes. Le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, le meilleur des créatures, il leur a appris une leçon en leur disant, sachez que je suis le plus pieux des créatures. Sachez que je suis le plus craintif d'Allah tabaraka wa ta'ala. Et moi, je prie la nuit et je dors. Et je jeûne et je mange. Et je me marie avec les femmes. هذا هو الشاهد من
الحديثي. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث: ومن رغب عن سنتي فليس مني. Et celui qui s'écarte de ma sunna, il n'a rien à voir avec moi. Celui qui ne veut pas suivre la sunna, il n'a rien à voir avec moi. وعن معقل ابن يسار رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تزوجوا الولود الودود، تزوجوا الولود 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 الودود، فإني مكافر بكم الأمم يوم القيامة. رواه النسائي وأبي داود. Le prophète صلى الله عليه وسلم il a dit dans un hadith, le hadith de Mi'qal ibn Yasar: mariez-vous avec al-walud al-wadud. Al-walud, c'est la femme qui peut engendrer des enfants. Al-wadud min al-widd wal-mawadda, c'est la femme affectueuse qui a de l'amour pour son mari, qui est douce avec son mari, et non pas comme beaucoup aujourd'hui, elles utilisent un petit peu de la violence avec leur époux. La femme la plus proche d'Allah tabaraka wa ta'ala, c'est la femme qui est affectueuse avec son mari. Et cela ne veut pas dire que le mari aussi ne peut pas être affectueux. Si, l'homme aussi doit être affectueux avec son épouse, comme il a dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa fi akhir hayatihi bi abi wa ummi huwa sallallahu alayhi wa sallam qala istawsu bin nisa'i khayra. Istawsu bin nisa'i khayra. Prenez soin de vos épouses. Wa fi riwaya bil qawarir. Et dans une autre version, bil qawarir jam'u qarura ay zujaja wa ka'annahunna zujaj. Il a dit: prenez soin de vos verres, de vos bouteilles en verre cristal, comme si une fois tu la touches, elle va se casser, tellement qu'elles sont délicates les femmes. Donc, ce qu'il a ordonné aux hommes, il l'a ordonné aussi pour la femme. Et c'est comme ça qu'on peut trouver le juste milieu de l'affection et de l'amour et une chaleur dans le foyer, et non pas comme aujourd'hui on trouve un froid glacial dans les demeures et dans les maisons des musulmans. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، وهذه وصية إلى الشباب، يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فله بالصيام، فإنه له وجاء. Le prophète صلى الله عليه وسلم il a fait une annonce à tous les jeunes. Il leur a dit: oh vous les jeunes, mariez-vous, mariez-vous, car ça vous protège de regarder l'illicite. Et combien de nos frères et nos sœurs aujourd'hui, ils regardent l'illicite. Car ça vous protège les yeux pour ne pas regarder le haram. Les gens, ils sont mariés et ils partent au haram. Nas'alullah al-afiyah wal-maghfirah. Fa'innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj. Pour protéger les parties intimes. Ne pas mettre les parties intimes que dans ce qui est licite. Ne pas mettre les parties intimes que dans ce qui satisfait Allah tabaraka wa ta'ala, qui veut dire vos épouses et vos époux. Wa fi hadith Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fi mu'akhadhat al-hadith wa fi bud'i ahadikum sadaqah. قالوا يا رسول الله أو يأتي أحدنا شهوته وله بذلك أجر قال أجل أرأيت إن فعلها في حرام أليس له بها وزر فقال بلى فقال كذلك إن فعلها في حلال فله بها أجر. Et d'après Abi Dharr رضي الله عنه, dans la continuité du hadith, un compagnon il a dit au prophète صلى الله عليه وسلم: comment ça se fait, Rasulallah? Un homme, il a un rapport avec sa femme, ou la femme, elle a un rapport avec son époux, et il a, malgré cela, avec ça, une récompense. C'est bizarre. Pourtant, le bien ne revient qu'à nous. Il a dit: as-tu vu si tu le fais dans l'illicite? Ne serait-ce pas un péché? C'est pas une désobéissance? Ça ne mène pas à l'enfer? Il a dit: oui, Rasulallah. Il a dit: dans ce cas-là, si tu le fais dans le licite, aussi, ça peut te mener au paradis et ça peut rendre Allah satisfait et du coup tu as une récompense. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم:
الدنيا متاع وخير متاعها الزوجة الصالحة. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a dit, cette vie d'ici-bas est un plaisir. Il y a des moments où il y a du plaisir. Et le meilleur des plaisirs pour la femme comme pour l'homme, c'est الزوجة الصالحة. ولم يقول الزوجة. Il n'a pas dit la femme, mais il a dit la femme pieuse. La femme qui craint Allah, Jalla wa Ala. بعض فوائد النكاح. Parmi les bienfaits de se marier, امتثال أمر الله جل وعلا. C'est l'obéissance à Allah subhanahu wa ta'ala. اتباع السنة. Suivre la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam. بل سنة المرسلين بأكملهم. C'est la sunna de tous les messagers et les prophètes. كسر شهوة غض أو البصر والفرج. Casser la tentation de regarder ce qui est illicite et la tentation de vouloir faire l'illicite, c'est-à-dire avoir un rapport intime haram. تحسين الفرج وإعفاف النساء. Le fait que tu te maries, tu es en train de protéger tes parties intimes génitales. Le fait que tu te maries, tu es en train de protéger d'autres femmes. Vous savez très bien qu'aujourd'hui les femmes, depuis toujours même, elles sont multipliées beaucoup par rapport à l'homme. Comment elles vont faire les autres femmes? Comment ils vont faire les jeunes qui ne sont pas mariés? Comment ils vont faire les jeunes qui leurs parents ils n'ont pas voulu qu'ils se marient? كَفِيرٌ مِنَ الْآبَاءِ وَالْأُمَّهَاتِ هَدَانَ اللَّهُ وَإِيَّاهُمْ لَا يُرِيدُونَ الزَّوَاجَ لِأَبْنَائِهِمْ زَعْمًا بِأُمُورِ. Beaucoup de nos parents ne veulent pas que leurs filles ou leurs garçons soient mariés. Et ils ont leur excuse. Et généralement, subhanallah, généralement, on ne dit pas tous les jours, généralement, les excuses, elles ne sont pas basées sur ce que Allah il a voulu ou ce que Allah il a aimé. غالباً أعذار الآباء ليست أعذاراً شرعية فهو لا يريد ابنته أن تتزوج لأنها تقرأ في الجامعة وهو لا يريد ابنه أن يتزوج لأنه لا يشتغل بعد وهو لا يريد ابنته لا تتزوج لأنها ليست من قبيلة كذا أو قبيلة كذا. Il ne veut pas que son fils il se marie car il est encore en plein lycée, en plein CM. Il ne veut pas que son fils ou sa fille se marie car elle est encore à l'université, elle étudie, elle va devenir avocate ou elle va devenir un médecin. Mais qu'est-ce que t'en sais, qu'est-ce qu'elle est en train de faire à l'université? Vous savez très bien, toi-même et moi-même, peut-être si on était à l'université, on serait égaré. Ce n'est pas évident. C'est vrai qu'il faut que l'homme étudie pour devenir quelque chose pour le bien de cette communauté. Mais cela n'exclut pas qu'il faut protéger vos enfants. Al-awla wal-awjab. Ce que Allah il a voulu pour toi, ce n'est pas de devenir médecin ni de devenir avocat. Ce que Allah il a voulu pour toi, c'est que tu rentres au paradis et que tu évites l'enfer. Mais si tu tombes dans la zina, si tu tombes dans la fornication, qu'est-ce que tu vas faire avec ta médecine et avec le fait que tu es avocat ou juge? مَاذَا تَعْمَلُ بِالْمَالِ. Qu'est-ce que tu vas faire avec cet argent? فَالْأَبُ عَلَيْهِ أَنْ يَرَى مَصْلَحَةَ الْأَبْنَاءِ وَالْبَنَاتِ. Le père, les parents, ils doivent voir le but ou la chose bénéfique et profitable pour ses enfants. Une fois tu vois que tes enfants, ils ont commencé à avoir cette attirance sexuelle, tu dois marier tes enfants. إِذَا رَأَيْتَ لِبِنْتِكَ أَوْ لِبْنِكَ مُيُولًا وَشَهْوَةً فعليك أن تكسر لهما هذه الشهوة إما بأن تعلمهم دينهم وحتى ولو علمتهم دينهم عليك أن تحصنهم بالزواج. Même si tu leur apprends la religion toute seule, elle ne peut pas faire grand chose. Même de la religion, au contraire, elle nous dit de se marier. Sinon, beaucoup d'autres parents, ils disent, soi-disant, cette autre catégorie, c'est une autre catégorie qui est un petit peu plus développée que d'autres. Ils disent, non, moi je préfère que mon fils il voie la vie, qu'il déguste, qu'il ait une saveur, qu'il profite de sa vie comme ils disent. Qu'est-ce que tu entends par profiter? مَاذَا تَعْنِي مِنْ يَعْنِي اِغْتِنَامَ الْفُرَصِ أَتَعْنِي تُرِيدُ أَنْ يَزْنِيَ وَتَزْنِيَ ابْنَتَكَ حَتَّى إِذَا بَلَغَتِ الثَّلَاثِينَ
بكيت وبحثت لها عن الزواج. Tu veux que ta femme ou ta fille plutôt profite de cette vie. Elle part faire, comme ils disent aujourd'hui, les 400 coups. Puis après, une fois elle atteint la trentaine, tu dis ma fille, mashallah, elle est pieuse, elle a étudié, ou mon enfant, il est pieux, il a étudié, et je veux le marier. كم من الناس لا يقبلون الزواج لأن الرجل هذا أسود. Pourquoi et combien d'hommes ils disent on est musulmans, والله العظيم فيهم نفاق. Je vous jure qu'il y a de l'hypocrisie. Beaucoup d'hommes, ils sont venus vers moi, me disent parce que je suis noir, il me l'a dit texto et clairement, parce que je suis noir, il n'a pas voulu me marier sa fille. Il s'est même révolté. Combien de gens aussi de quelques ethnies, parmi eux, les Sénégalais, ils disent non, on ne marie jamais nos filles avec tel ou tel. On est de telle tribu. Qui tu es de telle tribu? Qui tu es? Regarde tes enfants, où est-ce qu'ils sont? Regarde tes filles, où est-ce qu'elles sont? De quelle tribu tu parles? Ayu qabilatin anta anha tatakallam. Ton fils, il est dans le haram, tu me parles de tribu? Qu'est-ce qu'elle a à faire, la tribu, avec Allah Jalla wa Ala? Allahu khayrun am qabilatuk. Allah, il est meilleur ou c'est ta tribu qui est la meilleure? Tu pousses ton enfant à faire tout ce qu'il a envie de faire. Il rentre à 2h, 3h du matin. Où est-ce que tu penses qu'il était? Il était avec sa petite copine. Ta fille aussi, soi-disant, elle est dans l'internat. Où est-ce que tu penses qu'elle est? La majorité, je ne dis pas toutes. Je ne dis pas toutes. Mais beaucoup d'entre elles, Wallah al-Azim, au moins une fois dans leur vie, elles tombent dans le haram. Combien de filles, elles portent le hijab, mashallah, elles craignent Allah parce qu'on leur a menti, elle est sortie avec un garçon, elle est tombée dans la zina, elle téléphone en pleurant. Elle téléphone en pleurant, car elle était sûre qu'il allait se marier avec elle. Il a joué avec ses sentiments. Combien de gens, ils nous ont téléphoné? Combien de gens qu'on connaît, leurs parents, ils sont, masha'Allah, leurs enfants, ils sont dans le haram. فَلَا تَأْمَنْ عَلَى نَفْسِكَ يَا أُخَيِّ وَلَا تَأْمَنِي عَلَى نَفْسِكِ يَا أُخَيَّتِي. Tu ne dois pas avoir de l'assurance envers cela. Sois sûr, si tu vois des enfants ou tes enfants qui sont en train de s'embellir devant le miroir tous les jours, sois sûr qu'il a une attirance. Sois sûr qu'il a une attirance. Zawij, marie-le. Tu me dis, peut-être qu'il est encore immature. Marie-le et sois derrière lui. Marie-la et toi aussi, chère maman, sois derrière elle. Zawij wa zawijha wabqa min wara'ihima. Hakadha tuhassinhuma. C'est comme ça que tu vas les protéger. Et c'est comme ça que Allah tabaraka wa ta'ala va être content pour toi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu tajiduhu ghafuran rahima. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على رسول الله بن عبد الله النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. من بين هذه الآفات يا إخوتي الكرام, parmi les catastrophes dues à cette mentalité fausse, beaucoup de gens, il faut qu'on focalise sur ce sujet parce qu'il est très très important. C'est un noyau dans la communauté musulmane. هذا والله عش خبيث في قلوب المؤمنين والله لانه عش خبيث في قلوب المؤمنين. اذكر لكم, يعني كل البلدان حتى تعلموا وتوقنوا اني اتكلم عنكم وعني. Je vais vous citer tous les pays pour que vous sachiez très bien que je parle de vous et de moi aussi. Le souci, il est en nous, il n'est pas ailleurs. المشكل يكمن فينا ولا يكمن في غيرنا. Combien de gens ils te disent, moi je suis marocain, je ne marie jamais ma fille marocaine avec un algérien et elle sort avec lui pendant 9 ans, comme je l'ai su par rapport à d'autres. Combien de gens ils disent, lui c'est un converti, moi j'aime pas les convertis, elle sort avec lui depuis plus de 5 ans. Combien de gens ils te disent, moi je suis sénégalais, on est de je ne sais pas quelle tribu, je ne marie jamais ma fille ou mon enfant avec celui-là. Ils ont déjà des enfants avec une non-croyante. عندهم أولاد. Ils ont déjà des enfants. أين أنت؟ أين أنت من غفلتك؟ Où est-ce que tu es par rapport à ton sommeil? Combien de mamans, elles disent à leur enfant, je ne marie jamais mon enfant avec cette fille, car
elle est d'ethnie française. Voilà qu'il n'a aslamat. Mais elle a accédé à l'islam. Non, elle a accédé à l'islam ou pas. Même si le imam il le dit ou pas. Je m'en fiche éperdument comme elles disent. Kalla. Voilà qu'il n'a alaqa ma'aha. Mundu akthara min 10 sinin. Il a une relation avec elle depuis plus de 10 ans. Des enfants avec elle depuis plus de 5 ans. Aïna ant. كم كذلك من الناس يقولون أنا من قبيلة كذا من المغرب لا أزوج إلا من كذا أنا من شلوح وأنا من الريف وأنا من كذا هذا والله خطأ. Je vous jure, si vous aimez Allah عز وجل, إن كنتم تحبون الله جل وعلا أطيعوه حقا. C'est vrai que le parent il doit choisir le meilleur époux pour sa fille. ولكن إذا رأيت أن ابنتك قد ذهبت معه ماذا تفعل. Si tu penses, إذا غلب على ظنك أن ابنتك قد عرفته من قبل, ماذا تفعل? Si tu penses que ta fille l'a déjà connue, puisqu'elle sort tout le temps, qu'est-ce que tu vas faire? Tu dois la sauver. Tu dois la sauver. هذه ليست رجولة ولا مروءة. Ça n'a rien à voir avec le fait que je suis un homme. Ça n'a rien à voir avec le fait que je suis un homme fier. هذه ليست من شيء. الإسلام شيء وأنت في شيء آخر. الإسلام في صراط ونحن في طريق آخر. لا تتبعوا سبل الشيطان استوصوا بأبنائكم خيرا كذلك. Prenez soin de vos enfants, éduquez-les sur la bonne religion, sur la bonne voie du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Parlez avec vos filles. Ma تقولش لا تقول انا رجل ولا اتكلم مع بنتي في هذه الامور والله انك على خطا. Ne dis pas que je suis un homme, je parle jamais avec ma fille dans ces choses-là. C'est parce qu'elle te craint, لانها تخشاك. Et c'est pour ça que toi tu lui dis, je veux la marier avec un du bled comme ils disent, et elle a déjà son petit copain. Là, ne la force pas aussi. Ne la force pas. Ne le force pas. Si tu vois que le bien pour lui, tant que cette personne elle est musulmane, il va atakum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawijuh. Wa illa taf'alu يكون فساد في الأرض كبير. Si il a un bon comportement et il a une religion, il est musulman, il vient demander ta main, la main de ta fille, marie-le. Je te dis, je te redis, tu dois guetter, tu dois les observer, les analyser, demander qui il est, et ainsi de suite, c'est de ton droit. هذا من حقك أن تسأل من هو ومن أين هو أن تسأل عن أصله وفصله هذا حق. ولكن أن ترده هكذا بدون أن تنظر إليه والله هذا باطل. كم من الناس اعتنقوا الإسلام ونحن نعرفهم هم والله عشرات مئات المرات أحسن من كثير من المسلمين. Combien de gens qui se sont convertis à l'islam qu'on connaît nous personnellement, ils sont 10,000 fois meilleurs que des gens qui ont grandi dans l'islam. Ils préfèrent lui ramener une fille ou un garçon du bled qui fume, qui ne prie pas, mais parce qu'il est arabe ou parce qu'il est chlouh ou parce qu'il est sénégalais, ou parce qu'il est je ne sais pas quoi, c'est pas grave. Pourquoi? Pour que mes frères, pour que mes grands-parents, pour que mes amis, pour que ma tribu ne se moque pas de moi. Even, هذا العمل, هذه العبادة, ليست لله. Dans ce cas-là, cette adoration, elle n'est pas pour Allah, elle est pour les gens. Toi, quand tu as voulu te marier, est-ce que tu t'es marié parce que tu as aimé la fille, ou parce qu'on t'a forcé? Si on t'a forcé, vous n'avez pas eu de chance. Mais si on ne t'a pas forcé, dans ce cas-là, c'est la meilleure pour vous. Al-insan yatazawwaju ma yuhib. La fille, elle doit se marier avec celle ou celui qu'elle aime. Et l'homme aussi doit se marier avec celle qu'il aime. Al-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Khayru man darrasa sallallahu alayhi wa sallam. Maza qala lis sahabi? Qala anadarta ilayha? As-tu vu cette fille que tu veux te marier avec elle? Il lui a dit, la ya Rasulullah. قال فانظر إليها. Regarde-la. Vas-y, regarde-la. لعل الله يؤدم بينكما. Peut-être que Allah il va faire un amour éternel entre vous. وحق المؤمن العفيف. Le croyant qui est chaste, la croyante qui est chaste, Allah تبارك وتعالى من رحمته ومن جزائه لهما في الدنيا أنه يلاقي بينهما ويجعل بينهما المودة والرحمة. أما أنت ابنتك أو ابنك منذ أن بلغت, depuis qu'elle a atteint la puberté, 13 ans, 14 ans,
Vous le savez tous comment elle est appelée, c'est comme une bombe. Un jour elle va exploser. La irab natak. Kun bi qurbiha, kun bi janibiha, sois un vrai père, sois une vraie mère, soyez doux avec eux, demandez-leur qu'est-ce que vous êtes en train de voir dans l'université. Est-ce que vous voyez du haram? Est-ce que la haya fi ta'allum ad-din? Ma hadha ad-din, subhanallah. Il n'y a pas de timidité dans l'apprentissage de la religion. Il n'y a pas de timidité. Allimha, allimha wa allimhu hatta la yadhi'a minka abna'uk. Apprends-leur, apprends à tes enfants pour que tes enfants jamais ne partent de ta poignée. Maintenant, combien de parents ils viennent vers nous en disant ma fille elle s'est mariée avec un non-croyant, un athée même. Kam min an-nas atawna. Ma va taqoul? Qu'est-ce que tu vas lui dire? Où est-ce que tu étais? Aina kunt? Aina kunt? Hadana Allah wa iyyahum. Ikhwati al-kiram, hadhihi wallahi nasihatun lakum. La nahtaju ila 'ilmin mufassal wa la ila 'ilmin mujmal. On n'a pas besoin d'une grande science pour comprendre cette religion. Quelques paroles faciles comme il faisait le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Le plus important, c'est que ça rentre dans vos cœurs. Wala taqulu. Et ne dites pas, comme beaucoup, ils disent aussi. Une fois ils sortent, ils disent, le imam il a dit ce que lui il pense. Al-imam yaqul ma yadhunnuhu wa ma ta'allamahu. Amma nahnu fa nahnu min qabilati kadha wa nab'u hakadha. La, hadha khata. Hadha min al-jahiliyyah. هذا من الجاهلية أبي دعوة الجاهلية نحن. Cela fait partie de l'époque de l'ignorance. Cela fait partie de l'époque de l'anti-islam. Sommes-nous des musulmans ou sommes-nous des soumis à Allah تبارك وتعالى ou pas? هل نحن منقادون وخاضعون لربنا جل وعلا أم لا؟ غير نفسك. Parle avec toi-même. Pose-toi des questions. غير نفسك. تكلم مع زوجك. تكلمي مع زوجك استنصحي اذهبي الى من هم احكم منك. Pars à ceux qui sont plus sages. Trouve la solution pour ceux qui ont eu déjà un enfant. كثير من الناس لهم اولاد في الزنا. Ils ont eu beaucoup d'enfants dans le zina. Ils ne se sont pas mariés et maintenant la maman elle veut pas, ou le garçon il veut pas, ou le père il veut pas, ou le grand-père il veut pas. Trouve une solution. ابحثوا عن حل. Ça c'est un tabou? Oui, c'est un tabou. Ah ben pour nous les musulmans, il n'y a pas de tabou. Il faut parler de tout. Il faut parler de tout pour se réparer. Al-insan yuslih nafsah. Laka khamsatu awlad aw tis'atu awlad aw thamaniya aw 'ashra aw ma ataaka Allah fa anta mas'ul 'anhum yawm al-qiyamah. Allah va te poser des questions le jour de la résurrection par rapport à eux. Pourquoi tu as laissé ta fille frustrée? Limadha tarakta ibnataka hakadha fi shahwa taghli fi qalbiha? Elle est frustrée. Ce que toi tu veux de ton épouse, ta fille aussi elle le veut de son époux. Ce que toi tu veux de ton épouse, ton fils aussi le veut de son épouse. Fiha shahwa. Ne les laisse pas quand ça frustré. Ahlul kufri, les gens de la non-croyance, alimu hadha, ils ont su cela. Ils ne se marient pas, mais ils le font quand même dans le haram. Ils le font quand même dans le haram. Et ils te disent, l'enfant il doit avoir une petite copine pour ne pas être frustré. Wa anta la fi haram wa la fi halal. Et toi, ni dans le haram, ni dans le halal. Al haram, on a taqih. Le haram, l'illicite, on craint Allah. Mais le halal, sahal ala ouladak. Facilite à tes enfants. Sahilou, fil mahar. Dans la dot, sahilou. Sahilou fi kulli shay. Wallahu wa billahi tawfiq. Nas'alullaha jalla wa ala. Nas'aluhu bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula. An yaruddana ilayhi raddan jamilan tayyiba. ردا جميلا طيبا مباركا. اللهم برحمتك. اللهم برحمتك ارحم المسلمين والمؤمنين. اللهم ردنا إليك ردا طيبا يا رب العالمين. اللهم فهمنا هذا الدين. اللهم فهمنا هذا الدين فإنا قد ابتعدنا عنه أكبر بعد يا رب العالمين. اللهم ارزق بناتنا الحشمة وارزق أبناءنا الحشمة وارزق آباءنا العقل والحكمة. اللهم وفقنا لما ترضاه وتحبه. يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. ربنا وفقنا لما ترضاه وتحبه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة الدنيا زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. أقول ما تسمعون
وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه تجدوه غفورا رحيما. ما كان صوابا فمن الله عز وجل وحده، وما كان من خطأ ومن زلل فمن نفسي ومن الشيطان. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمنا ويرحمنا الله. Mes chers frères, mes frères et sœurs, qu'est-ce qu'on a construit là de ce contenu ?